Kayak polisi. Orang Jawa Tengah. Iya, orang Jawa sih. Oh, jinungnya om, jinungnya om. Apapun resikonya memang benar ya. Kiranya aja apa? Dan salam alamat saya bahasa saja kan. Oh, tidak lapor. Oh iya. Nanti Pak tontonannya orang loh. Jadi salam alamat saya bahasa saja. Nanti dilaporkan ke apa sama lapor saya. Untung akan kene alih-alih di daerah kene ya dia. Emang orang Jawa Bulur bae sampean dit desa kita itu blok-blok kita mangan. Jangan yurun ta. Daerah sampean. Ya udah saya kalau saya ahli tahun loh. Lah, siapa kumpul? Ini pengen mak biro ya. Gaya peplek. Kulah kumpul. Kenapa gue? Sikile laranya. Iya.